1 ayat 35. Tong tabarade marohata martangyang mahita di bagasar rohatabi martangyang mahita. Amin. Tapuji tuata marite do nomor 10 ayat 1 behot ayat 2. Marhite-hite gowarni bata ama, dot gowarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni tondi parabadia, na tumapalangit do tanoon. Amin. Songono dohata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu apala ahu sadiri usaw sosogot di biru-biruku, jala luluaku nasida, songon pangalului di parmahan di punguan na ganup hari. Uju di tongo-tongan di biru-buru na akan nama pari ibana. Suang songoni ahu mangaluli biru-biruku sogot haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan na somarmula na somarujung di parbagahodo marhite-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasasani dosa hati goran dot hanguluan na saleleng nilileng na dihami asi maruham elon madihami say leho madihami say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite tondim asa hulului hami pangurupio ni sianho moloro pangunjunion tuhami say pahot marohanami asa tungporsea hami dihatam dohot di bagam asa jupang hami hasonangan saliling nililing na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama turu pake pistil dihita ima natar surat di 2 Raja-Raja 2 Raja 4 memuka sian ayat 42 saat di ayat 44 tajahama dinamar sikat soring. Di parmudu si Elisa 100 halak marhite 20 sagu-sagu. Dungi Roma sada halak sian bal salise nama buan dihalak ni debata akka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian eme sia Simun dot itak sian dahanon na dibulgang di bagasan hada kadang na dunginin na si Elisa ma leon ma di situan na toropi
asa mangan nasida. Dugi nana poso naima, dihama pangalehonoku mangganupi saratu salah. Alaini nasi elisama, sailehon mai disituan natoropi, asa mangan nasida. Ai songonon dohatani Jahoba, ikon mangan akajol mai, jala ikon adong dopeteba. Rapita ayat 40 dungi di parade madi julu nasida, ngabe di pangan nasida, jala adong made bate basian ni Ido sahatna, martua manatu mangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Mari dehita. Asiniro hamadihamu dohot dame, sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ruasna hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, tatangihon mahata ni debata nagabi turpuk jamita di partangyangata di bagasan bodarion. Hata ni debata na tersurat di Evangelium Yohanes bidu onom, mamukasian ayat 25 sahat rodi ayat 35 songonoma tersurat di si dengan ma tapaihut-ihut. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi nina nasida mamadok ibana. Guru sadi hari do horotuson dungi nina Jesus ma mangalusi nasida. Natutusi tutudo na hudokon tuhamu. Dilului hamu peyahu dada ala naung dapot rohamu na tadai. Tung ala ni nabusuri dohamu namangan roti unang masih panganon naulus salpu ulahamu. Alay si panganon namian rodi hangoluan na sa liling-liling na nanaing lehono ni anak ni jolmai tuhamu. Ay ibana do di hati dakon amai debata. Dungi ni nanasida ma madok ibana. Dia mabahenon nami asa huulahami aka ulaon lomoni rohani debata. Dungini na Jesus ma mangalusi nasida. Ha porsiai hamu manasi nuru ni debata ima ulaon lomoni rohana. Dungini na nasida ma asa dia matada bahenomu si idaon nami asa tung porsia hami diho aha diulaho. Ia opu nami mangan man nado di parhorsihan songona tersurat di leho do roti sian banua gijang panganon nasida. Dungini na Jesus mamadok nasida. Natutudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangaleho tuhamu roti nasian banua gijang. Damangido mangaleho dihamu roti natutu nasian banua gijang. Aina tuat sian banua gijang do si lehon hanguluan tu portibion ido roti nasiat dibata.
Gabi di dok nasidama, saitong maleho tuhami ali Tuhan roti sisongoni. Dungini na Jesus mamadok nasida, do roti hanguluan. Sadok na so malibi manangise, nang rotu ahu. Jalan na so tupabe mauas, manangise na porsea diahu. Ido iyanggo sahatna. Di hamuna ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Evangelium Yohanes bidu onom. Mamukasian ayat 22 sahatu ayat 50 sia. Dihakam do di bagasan sada judul. Yesus do roti hanguluan. Nang peturpuk taon, imaturpuk jamitata sadarion, mamukasian ayat 25 sahatu ayat 35 do. Ale barita namasa di turpuk taon sa sitong nadang tarsirang. Sian barita namasa di jolon di turpuk taon. Imana tarsurat di Evangelium Yohanes bidu onom mamukasian ayat sada sahatu ayat 15 yang menceritakan tentang kisah Yesus yang memberikan 5.000 orang makan dengan 5 roti dan 2 ikan. Berita tentang Yesus yang memberi 5.000 orang makan dapat kita temui dalam keempat kitab Injil Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Tapi kesaksian Alkitab tentang Yesus sebagai roti kehidupan holan di Evangelium Yohanes do boy jupak kita, ima di Evangelium Yohanes bidu onomon. Di mana berita ini diawali dengan menceritakan tentang betapa seriusnya orang banyak mencari Yesus. Dan memang Alkitab menceritakan tentang kehadiran sosok Yesus melalui pengajarannya. Pengajaran-pengajaran yang disampaikan dalam bentuk perumpamaan dan juga dengan ilustrasi-ilustrasi yang mudah dimengerti pada saat itu. Bahwa mendobrak pemahaman konsep yang keliru selama ini sehingga membuat banyak orang mengikut Yesus di tengah-tengah pengalaman Yesus sendiri. Dalam pelayanannya juga Yesus melakukan banyak tanda mukjizat yang mengatasi logika manusia, sehingga tidaklah mengherankan apabila begitu banyak orang yang terpesona dan berharap mendapatkan banyak dengan mengikuti Yesus. Terlebih juga dengan kondisi yang terjadi pada saat itu. Begitu banyaknya manusia menghadapi banyak masalah. Sehingga kehadiran Yesus dianggap menjadi fenomena luar biasa yang menghebohkan. Ido asa tu dia pe Yesus lao. Saitorok do jolma namangi huton ibana. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, yang pasti bahwa banyak orang mengikut Yesus, berusaha mencari Dia, mengejar, ingin menemukan dan mendapatkan sesuatu dengannya. Marpardomua tusi malos tubu manang ragam niaka motivasi si anak kanatorok dinamangi huto Yesus nasida. Ada yang mengikut Yesus hanya supaya keinginannya terpenuhi. Mencari pemenuhan hal-hal yang fana, mencari hal-hal yang spektakuler seperti mukjizat dan keajaiban-keajaiban yang belum pernah mereka saksikan sebelumnya. Ada yang mengikut Yesus untuk mencari kesembuhan. Bahkan ada pula yang mengikut Yesus laho padapot hasalaan ni Yesus. Asadong dalan laho mangaluhon ibana. Ima kajolma na menganggap kehadiran Yesus sebagai saingan di tengah-tengah pelayanannya. Alatakas lo nakata ni di Batama baritahon adul marasing do jamita dohot pangajarion ni Yesus, sian jamita dohot pangajarion na somal ditangihon akan natoro. Dan memang kisah tentang orang banyak yang mencari Yesus dalam konteks nats kita pada saat ini menjadi saksi dari begitu banyaknya motivasi orang dalam mengikut Yesus. Ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Dan memang Yesus do naubotosa
motivasi ta? Bukankah Yesus yang tahu kedalaman hati kita? Termasuk motivasi ni ganuk hita laho mangihuton ni bana. Kalau kita manusia terbatas untuk mengetahui motivasi seseorang, tetapi Yesus mengetahui kedalaman hati kita. Yesus yang paling tahu motivasi kita. Dan yang pastinya pula bahwa Tuhan tidak menginginkan kita mengikut Dia, mencari Dia hanya karena sekedar kagum, hanya sekedar takjub, hanya supaya keinginan terpenuhi. Dan jika tidak, maka Yesus akan ditinggalkan. Mulut aja hak udut ni turpuk tahun itu yang terjadi kepada orang banyak yang mengikut Yesus. Ketika Yesus menyaksikan dirinya bahwa Dialah sebenarnya roti kehidupan yang turun dari surga, yang memberikan kepuasan dalam kehidupan manusia. Dada songon roti na ulo salpui, alibana do takas roti nasian banua gijangi. Mulut aja hai Pangilium Yohanes bidu onom ayat 60. Setelah mendengar kesaksian Yesus bahwa Dialah roti yang turun dari surga, kesaksian Yesus tidak dapat diterima oleh orang banyak yang tadinya mengikut Dia. Mereka bersungut-sungut, dan seketika itu pula orang banyak itu meninggalkan Dia. Daud do namasa dihamu nama nami dohut inaname. Molo salah motivasi ni hita jolma laho mangihuton Tuhani. Kalau motivasi seseorang keliru dalam mengikut Yesus, maka ia pun akan sulit untuk setia. Jika motivasi seseorang salah dalam mengikut Yesus, maka ia pun akan sulit untuk bertahan. Apalagi ketika Yesus dianggap terlalu lama, bahkan tak mau menjawab atau memberikan apa yang Dia mau. Imahataridaan ni ngoluni jolma na mangalului Yesus, asa iko saut na di rohana, asa iko saut na pinangidona. Jaladang di halomoho Yesus si masa, dia kana makati dakod dirina, songon si ihuton Yesus si. Dalam nats kita ini Yesus mengkoreksi motivasi yang keliru dari orang banyak yang datang mencari Dia. Itu sebabnya dengan tegas Yesus berkata, dilului hamu peyahu dada ala nang daput rohamu na tadai. Tung ala nabu surido hamu namangan roti. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya kamu mencari aku bukan karena kamu telah melihat tanda, melainkan karena kamu telah makan roti itu dan kamu kenyang. Idu asa hudok na King Jesus sudah tuk madodo na dibagasan rohat tahun. Hola Jesus sudah no boto motivasi talah mangihuton ni bana. Sebagaimana Yesus mengkritik secara keras motivasinya karena torop na mangalului ibana bukan karena mereka percaya, tapi karena mereka telah menjadi kenyang setelah memakan roti itu. Jemaat yang dikasihi Yesus Kristus, artinya orang banyak itu melihat Yesus bukan karena melihat tanda. Tanda adalah menunjukkan mukjizat, yaitu peristiwa yang menunjukkan sesuatu sesungguhnya lebih besar, yaitu pribadi Yesus. Ketika Yesus melakukan mukjizat memberikan makan 5.000 orang, sesungguhnya itu adalah tanda bahwa Yesus adalah sumber kehidupan. Ibana do mual hangoluane. Di boto Yesus do takas rikot nisi pangano dihita. Di boto Yesus do takas rikot nisi inumon parabiton, rikot do arta, rikot do hepeng. Alena pinangino ni Yesus unang holan ala nama karikoto ni sabingga berohita tu ibana. Alai naing ma dinarohita tu Yesus ala takas jalabagas do pakapor siaota, bahwa memang Dialah satu-satunya sumber kehidupan. Dialah satu-satunya yang sanggup memberikan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. Tidak ada yang lain.
Karena itu kepada orang banyak itu dan kepada setiap kita juga, Yesus mengingatkan dengan tegas, unang ma, si panganon na ulo salpui ulahamu. Alay si panganon na miyan rodi saliling nililing nama, nanaing lehonan ni anak ni Jolmai Tuhamu, sebab dialah yang disahkan oleh Bapa Allah dengan materainya. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, pengorbanan Yesus di atas kayu salib, mencurahkan darahnya, memberikan nyawanya, itulah makanan yang berikan hidup yang kekal bagi setiap kita. Yesus nasumea hokosana, mameleho daging nagabi tubus ni hita jolma. Imasi panganon na mga lehon hanguluan na saliling-liling na diganuk hita. Di sini Yesus mengingatkan kita agar mengikut Dia bukan karena sekedar untuk mendapatkan makanan dan minuman atau kebutuhan jasmani semata. Namun semata-mata kita ingin mendapatkan Yesus itu sendiri. Taihut to nibana, alalan yang tadapot to do ibana. Tahongulukon hatana, tahapur siyai ibana. Tahamulatihon pakkokopna. Mangihuton Yesus iko borhat sian motivasi nasitong alatakas tahapur siyai roti nasian banua gijangido ibana natua tu portibion. Yesus itu adalah roti hidup. Dia adalah makanan sumber kehidupan kekal yang kita terima melalui percaya. Porsea hita di ibana. Songona hinati dakona di ayat na parpudi diturupuk tahun. Akulah roti hidup. Barang siapa datang kepadaku, ia tidak akan lapar lagi. Dan barang siapa percaya kepadaku, bahwa dia tidak akan haus lagi. Nasotu pamalebe manangise narotuau. Nasotu pabe mawas manangise na porsea diau. Sekali lagi karena Dialah sumber dari segala yang kita butuhkan dalam hidup jasmani kita. Jalalobi siani nang dingolu parto diota. Karena itu ketika kita percaya sepenuhnya bahwa Tuhanlah sumber kehidupan yang turun dari surga, yang memberikan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita, bahkan Dia yang turun dari surga dengan rela menyerahkan nyawanya demi kita, maka tidak ada alasan bagi kita untuk bersungut-sungut. Tidak ada alasan bagi kita untuk kecewa, bahkan berpaling meninggalkan Dia. Seperti yang dilakukan oleh orang banyak itu. Tidak ada alasan untuk kecewa. Tidak ada alasan untuk bersungut-sungut. Tidak ada alasan untuk meninggalkan Tuhan dan tidak setia kepadanya. Walaupun kebenaran atau kenyataan tak seperti yang diharapkan. Tak ada alasan untuk kecewa. Sekalipun situasi sulit masih kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Nang pe dang saido pe pandemion siat tonga-tonga ni portibion. Ale dang adong alasan di hita madok. Naso dihaholongi di bata kita. Naso di patuduhod di bata be huasona di tonga-tonga ni ngoluta. Alamanang buhape dang tarsirak kita siak kolong ni rohani di bata. Nang bahenon ni manangaha pinamasa di tonga-tonga ni portibion. Karena itu apapun yang terjadi, molomasa pia kahamaulon di tonga-tonga ni ngulu taon, sasitong natakas do di paingot tita marhiti-hiti hata ni di bata, nasutupa ganggu hita di panarihonon ni di bata di nguluta, karena firman Tuhan dengan tegas mengingatkan setiap kita, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab Ia yang memelihara kamu. Molotung saya dong do piaka pangiduata naso dipatulus di bata didok rohata, membuat kita khawatir dalam penantian kita akan jawaban-jawaban doa kita. Sekali lagi firman Tuhan mengingatkan, serahkanlah
segala kekhawatiranmu kepadanya sebab Ia yang memelihara kamu. Karena itu jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Tuhan menghendaki agar kita tidak khawatir dalam hidup ini. Namun Tuhan menghendaki agar kita sepenuhnya percaya kepadanya, karena Dia yang akan selalu memelihara hidup kita. Songenapi naingot namar hiti topik ni minggu tadi hari mingguon diramuti di batado bangsona. Allah memelihara kehidupan umatnya. Allah yang tidak berubah dari dahulu, sekarang sampai selama-lamanya. Pemeliharaan Tuhan atas bangsa Israel di sepanjang perjalanan keluar dari Mesir saat di padang gurun hingga mencapai tanah Kanaan adalah bukti nyata. Demikian juga dengan Daud yang juga merasakan dan mengalami pemeliharaan Tuhan dalam hidupnya. Sekalipun dia menghadapi tantangan masa-masa sulit, pergumulan, tapi dalam kesaksiannya dia berkata, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Molo didoki bana Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dan nama dokso dia dupi bana kahamaolon di bagasan ngoluna. Tapi dalam kesulitan, dalam pergumulan dan tantangan yang dihadapinya, dia selalu mampu melihat dengan imannya pertolongan Tuhan selalu ada untuknya. Bahkan Tuhan mencukupkan apa yang menjadi kebutuhannya. Jahobado si parmahanau dang tagamon kurangan ahu. Dan saya yakin kita pun akan selalu meyakininya tanpa ragu. Asa manok tong hita porsia di pangaramotio ni tuhata di bagasan ngulut tahun. Karena Tuhan yang kita percaya adalah Tuhan yang tahu persis apa yang menjadi kebutuhan kita. Dakolan di pardaging tahun bukan hanya kebutuhan jasmani. Sedangkan Ia sendiri tak menyayangkan anaknya, menyerahkan anaknya untuk kita. Damarwaso duibana nang manarihon nakanarikoti dingolu pardaging tahun. Karena bagaimanapun Ia tidak kekurangan jalan. Bahkan Tuhan selalu memiliki cara yang ajaib untuk mencukupi segala kebutuhan kita. Epistel natajahanaking nagabi turbuk jamita nang di ari mingguon. Paingotok kita marhuaso nang dibata marhiti ragam dalan. Patukon akan narikoti di ngulut tahun. Dihamo manami duhot inanami nang ruas ni huria saluhutna. Dan pemeliharaan Tuhan atas hidup kita bukanlah pemeliharaan sesaat, hanya dalam kurun waktu tertentu, tapi pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan kita setiap saat sampai kepada akhir hidup kita. Gariada hango dua sogot dung salpu ngolutasian portibion di paradi di batado tuakan nasatia tuibana sahat rodi ujungna. Porsia mahita di bata mangaramuti hita. Asa margogo hita manguruti nguluta mangasahon Tuhani. Ala Tuhan natah porsia ima Tuhan nasay mangulahon nakanadinggan di ngulut taon patukon akan narikoti. Asa marlas ni roha kana makapursiay ibana sahat rodi saliling nililing na. Amin. Martangi yang mahita. Mauliati rohanami diho ali di bata nami. Nahuso bahami di banggasan Kristus Yesus Tuhan. Si hokop jala si paluahami. Na mangaramuti ngulu nami. Napatukon nakanarikoti dadaholan di ngulu pardagingon nami. Suang songoni nang di ngulu partod dion nami. Mauliati di hatam nasay paingotok kami Tuhan. Asa manok tong hami makapursiayo. Ay hodoroti hanguluan na tuat sian banua gicang. Asa unang ganggu hami di ho Tuhan. Aliasa satia hami na tapi raga makanamasa na hubolut kami saliling mangulu hami di portibion. Ajari hami Tuhan. Asa manuktong hapursyon nami tartuju tuho. Na tapi raga makahamaolon namasa Tuhan. Alitoktong na huingot tami dang macohot
di patudu hokko holong mutu ganup hami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Atong rapoko mahami manguruti ngulu nami Tuhan. Posrohan nami mardi bata hokko. Ditangi hokko doa katangi yang dohot pangiduan nami. Disari hokko doa kanarikoti di ngulu nami. Sesama dosa nami, mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Mari demahita. Martang yang mahita. Debata para siroha jala perdenggan basa. Tamado pujion nami ho di bagasan morminon. Alamanotong holong ni roham dilihoko tuhami. Boy dohami marlas ni roha. Margugu dina mangula ulon nami na marragam di bagasan sadarion. Ali Tuhan debata di papunga sini roha pamit. Ditongan ibagas muna badion, patupahon partangyangan nami, dohot ditonga-tongan ibagas ni akaruas ni huriami. Mauliate di hatam na badia, naung pinasahat ni naposomi. Naung patarias so tuhami li Tuhan, dohot naung dipatadahoko dirim songon roti hanguluan. Hodo tutu debata natuat sian banua gijang. Mangalehon hanguluan, dohot haluan tuhami ganub akka na hinahulungam. Takas do di paingot tuhami Tuhan. Asadada akholan akka narikot di tonga-tonga ni portibion hulului hami. Alay naing jungulu hulului hami tutu Tuhan harajomi. Ay pos dorohanami. Sarihonom mudo saluhutna akka narikoti di bagasan ngulu namion ali Tuhan. Jalaunang matutu hutok kami ho di bagasan ngulu namion. Holan alane akka motivasi nariko di ngulu nami. Alay naing matakas na kutadahami ho di bagasan ngulu nami ganu marsada-sada. Tuhan dibata di bagasan morminon nipe. Martang yang dohami tu sude akaruas ni huriam. Manang didia penasida maringanan. Pasu-pasu akan naniula ni tangan nini nasida doho pikiran di bagasan sadarion. Manupak maiga belas ni roha. Doho puji-pujian hasangapod di guarmu nabadia. Terlumu biali Tuhan, molo tungadong na tongon nuaing di bagasan parsahiton. Di rumah sakit doho di tongan ni bagas ni nasida. Terlumubi na terpapar virus corona ali Tuhan. Upasahatami itu adopanmu. Tangan mima paherbang tungulu nasida
Mamasu-masu akasi panganon ubat doho tangan ni aka para medis. Ang giya tali Tuhan tanggal sahiti siyan naso pamoton ni nasida. Gabi margugo jala marlas ni roha nasida musek manguduti akaulon ni nasida. Molo tong adong na tungod di bagasan aka pergumulan ni ngulu ali Tuhan. Hupasahatami tu adupanmu asa homa na madopang nasida. Margugoy hon nasida le Tuhan asa di bagasan hagugoon boy bidulus nasida akka parukilon pergumulan ni molo tung jupang di tonga-tonga ni parnguluon na. Nang di bagasan bornginope le Tuhan bonon nami do kondisi ni Portibion nang negara nami Indonesia na le Tuhan. Nasa itoktong dope mangararati manang mewabah penyakit COVID-19 siya. Tuhan boy do hami di bagasan biar ni roha. Doho di bagasan lomos ni roha hami mga dupi na masaon. Alaya li Tuhan, unang palawas ganggu ha porsyon nami. Pos doroha nami li Tuhan, molo mardonga toko hami mamulusi. Boy do hami makamunakoni. Molo tung penuaing diuji hoga nup ha porsyon nami. Marhiti akan masa nuaing di tonga-tonga ni Portibion. Jala palawas hami makamunakoni di bagasan hagugoon na siyako. Jala toktok kami di bagasan uduk ni roha laho mangulahon aka protokol kesehatan nang pinatupan ni pamarentah nami dalam nasida ditutu majamot to kahipason nami asal lalu aka panahiti sian ganu pamatang nami. Songoni mali Tuhan nang aka pamarentah nami na manguluhon negara namion parbisuhi nasida parasahalay. Jala toktong nasida di bagasan hagugon na siya ko mangula akaulaw ng pinasahatmu marhite negara namyon. Asaboya le Tuhan jupang hademahon hadameon. Jala di bagasan roha na biar nasida mangulahon akaulaw ng pinasahatmi. Asi maroha mali Tuhan di bagasan bornginope naing mangalabgugo hami marhite na piak kami nutupuduman nami ganup. Saya ramo ti jala dongani hami asa buhay hami sahat tuari marsugut di bagasan hahipasod dohot las ni roha. Alaurasi hami sian sudi hadusaw nami ali Tuhan asa tung badia hami di adopanmu di bagasan Yesus Kristus martangiang do hami tuho. Amen. Maredehita lasta pasat mapiliata. Tatangiak kuma pilihan nata papungon tuado pandidebata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang,
Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat nami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliyate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mandok mahita di tangiang. Ale amanami. Say pinorbadia magowarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Ai hodo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saleling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran nito di porbadia ma. Nama dongani hamu saluhutna.